Apni K-drama la fan ase koile tu, moi guarantee di ase, aji la video sa piche te ek bar para giri jabo. Indians not allowed. Itu nishina board te likhia tu Korea Seoul te almost every club la bahar te dikhi pabo. Islam and Hindus out. Itu nishina banner tu Daegu City, Korea te bishi common ase. Oh my God, ये क्या है? Islam out. Hindu भी लिखा है इसमें। Korea sob jaga te ena tu nathaki bole pare. Hoile bi itu Korea laga ground reality ase. Apni bi ek bar bhabi sabi. Apni kapra la dukan te jaise. As soon as apni kapra chua piche te, dukandar uthina kapra sapha kurile lagi jai. Itu la situation te apni ki kuribo? Korea te Indian manu khan ke bishi bar bi hoise. Have you ever faced any form or type of racism or discrimination while living in Korea? When we go for shopping, when we take look at the dresses and all, then they be like, they come very fast, like they'll be sitting and relaxing. They just come dash out and they're like, "Dust it." Okay, I'm not buying. In fact, Indian manu khan ke ki South Korea te out of 10 te sat jon foreigners khan koa hisab te tai khan logo bi South Korea te enika hi racism tu face kurise koa ase. Actually, kotha tu ena ase, Britishers khan ja piche te etia tu South Korea Indian khan ke inferior aro untouchable nishina treat kurile shuru hoise. Same colonial historic background aro moi khan logo bi chutu economy thakile bi, apni khan jane ase na nai? Korea khan kile ami khan ke hate kore? Duita chutu mutu reason karne ase. Aro itu duita reason hunia piche te kobo, iman advanced country, iman educated country laga, tai khan laga bhabna kile iman chutu ase kobo. This is only for Koreans, huh? Only for Koreans. Why? Why that policy? Why that policy? Yeah, but you cannot discriminate like that, right? Only for Koreans, no Indians. Itu alag country laga kisa koa nohoi. Itu nijor country laga under te hi happen kurila ase. Nijor laga country te restaurant te bi jabole napare. Actually, under British, Anandpur te manufacturing plants of Kia Motors laga usor te around 15 to 20 Korean khan laga restaurant khulina ase. Itu khan restaurant te Dwyer khan para sting operation kura piche te itu reveal kurise. Korean restaurant te dining tu chari dibi. Indian manu khan restaurant te khushi bole bi mana ase. In fact, itu Korean khan India manu khan ke hate kura iman tak level ase. Tate restaurant laga staff tak bi Indian manu ekta bi rakha nai. Nepali citizen rakhi na thakishe. कहाँ काम करते हैं? मैं इधर ही काम करता हूँ। आप इधर ही काम करते हैं? हाँ जी। अच्छा, तो आप तो इंडियन है? नहीं, नेपाल है। नेपाल से हैं? Apni khan believe kuri ase na nai? Itu India te hi hoise. Tu bhabi sabi. Ami khan India te bi itu kuri ase koile, South Korea te racism tu ki la level tak thakibo? Recently Raj koina, kuntu Korea based Indian YouTuber ase, against Indians issue la opor te, tai laga ekta vlog te bishi important highlight kurise. Raj tu Korea te thaka tu 9 years hoise. Last year te tai New Delhi la sati khan ke loina Korea visit kuri thakise. Aru tai laga sati khan clubbing te jabole koise. Raj tu ketia bi clubbing te jaisa nai. Tai karne bi clubbing tu first experience hobole thakise. Itu karne tai video record kurile shuru kuri dise. Tai khan club te ponchibole time te ki hoise itu sai sabi. Guards khan para tai khan ke rokhai dise. Kile mane tai khan tu Indian ase. Guards khan para koa hisab te itu club te tu Indian manu allowed nai. Alag wala te try kurile koise. 그룹은 입장할 수 있어요. 그룹. 근데 It's a rule. It's a racism. 야, 예, 무슨 말인지 아는데 경찰 부르셔도 되는데 입장은 안 돼요. Hoile bi alag wala club te tu tai ke hi biya para insult kuri dise. Hat bi ena ena kurina khedai dise. Aru alag club khan te tu jhagara kurile nalage. Tate tu board te hi likhi na thakishe, "Indians and Pakistani not allowed." Itu la incident te moi personally ki biya lagise koile tu, itu laga incident hua time te alag Korean manu khan bi bishi sai thakishe. Hoile bi ekjon bi aina modot kura nai. Ek bar bhabi sabi. Ek bar Mumbai te Korean YouTuber maiki konba Indian mota khan para aina tai ke biya kam kurile, tai laga live stream te dikhia tu bishi viral hoise. Itu YouTuber ke bachabole kon aise? Ekta Indian mota hi aise nohoi. Aro India manu khan tai ke heavily support kura tu alag kotha ase. In fact, itu badmas khan ke police para arrest kuri loise. Itu maiki para kuria nishina, Raj para bi itu vlog te itu la incident tu olai na YouTube te post kuri dise. Hoile bi itu la incident te Korea la administration khan para eku notice kura nai. Itu laga hisab te jaise koile tate Indian khan ke eku value nai. Moi jani ase konba tu kobo, itu tu ekta incident hi ase, dui bar hi ase, nohoile char bar hi ase. To ami koa la charibi. Apni khan nijor YouTube te "Korean hates Indians" koina keyword type kurina sabi. Apni bishi video pai jabo ena la. Bishi manu takhan ke Korea te racism hua la opor te manu bishi jon openly share kuri ase. To aji la video etu thakishe, aro etu la part 2 lagi ase koile comment section te #part2 koina likhi dibi. Aro jodi aji la video khushi pai thakishe koile to love, mohabbat, pyar dibole napahoribi de koina etu bi khata para janai di ase. To next video log pabo, tab tak ke liye bye. Have you ever experienced racism in Korea? In case I get on subway, I sit somewhere, person besides me will get up and go sit somewhere. She's a teacher and she was teaching and they were talking about India, I guess. Small kids, and they were like, "Oh, we don't like Indian people. They look like muddy."